drugs no thangna bagai dal bidal notha NGO tai political party rong ni bisintei awareness program khlaijak tongo amono karibo thumung ni bisinti bo saitulai tonglayo amono rok sawino miya tangsalni sarigo MLA Brishaketu debruma Sikla Rokno drugs ni yakal rina bagai Subal Kamio thangai pairika dal bidal thangjangai mani khwniro paitoko sawi khwnarika MLA Brishaketu debruma Sikla Rokno drugs ni yakal rina bagai Joto amchayo je mansak amte hai mani khwniro pairi jangai hinai जे Chini Subal gorni Chini Sikla rok volleyball Khwnani bagwi sanlaimani tini se jora maya tini ke ikuno mote jora khati phaika gai tini oro Sikla rok tongo Chini Srai rok tongo Chini hani tinangni Chini bisma rok Rokno Chini jati abon bagwi Tripura hani Tripura sarok বিশেষ kai Sikla busarok drago kubul tongmani bagwi Chini dofa belekeno monak dige thangbi tongmano amono जों kasonani bagwino kami amchai joto jagao o thumungni bisingtwi जों o phekjangnai maningni hoite katinani bagwino Chini na harmung joto Sikla rok tei Srai rok Rokno जों o thumungni bisingtwi o hamiani lamani hoite kagrinai bagwino Chini na harmung aboni bagwi जों Rokno je mansak niji baithang ngui phano tei kwbangma Chini lukrok subunai rok tongmani bagwino omo haike volleyball football tei carom board rok जों Chini je mansak ang at least himna amchani hoite suru khai tongo joto jaga rinan bagi chaitok nai tobo sikang ani constituency rinan bagi chaitok itu